Sri Aurobindo is very specific in his description of the practices for inner concentration. Sri Aurobindo es muy específico sobre las prácticas de concentración interna. We spoke of the inward and the upward movements. Habla del movimiento hacia adentro y hacia arriba. The movement of opening above is much easier for most people. El movimiento de abrirse hacia arriba suele ser más fácil para la mayor parte de la gente. And Sri Aurobindo describes in great detail how this is to be developed. Y esto lo describe en gran detalle Sri Aurobindo. So we will do a short process of concentration for this. Vamos a hacer una pequeña concentración corta. And the point of concentration we will take, which is at the top of the head in the center. El punto de concentración que vamos a tener es en el punto de la cabeza. And with one finger, you can briefly touch that point. Con un dedo puedes tocarlo brevemente. Where the baby has a hole on the top. Donde That's tiene it. la fontanela. Donde tiene Just touch once. You will feel it's very sensitive at one point. That's the es center. muy sensitivo. En el punto que That's all. You can take off muy your hand. sensible. You can take off your hand. Ya puedes quitar la mano. Okay. Ya puedes quitar la mano. Can you feel the sensation now? Yes. At that part of the head? Puedes sentir la sensación ahí en esa parte de la cabeza. Okay. So we will concentrate on that center. Vamos a concentrarnos en ese punto. And from there, we will open upwards. Desde ahí vamos a abrirnos hacia arriba. And just above the head, Justo encima de la cabeza. our individual consciousness opens to the cosmic consciousness. Nuestra conciencia individual se abre a la conciencia cósmica. And this will be our concentration. Y esto será nuestra concentración. So place your body in a comfortable position. Pon tu cuerpo en una posición cómoda. Lean back in your chair so that you can relax the whole body. Puedes relajar todo el cuerpo. Apóyate en la silla. It is not necessary to keep your spine straight. No es necesario que tu columna vertebral esté recta. It is much more important that your body should be fully relaxed, Es mucho más importante que el cuerpo esté bien relajado. so that your consciousness is free to experience things beyond the Para que body. tu conciencia sea libre de experimentar cosas más allá. Place your arms separate, place your hands on your thighs, Apoya las manos en los muslos, palms turned upward, hacia arriba, palmas hacia arriba. and relax the whole body. Relaja todo el cuerpo. Become conscious deep within you of your deepest aspiration. Hazte consciente muy profundamente en ti de tus aspiraciones más profundas. Very gently now, very gradually, Gradualmente, suavemente, gather your awareness towards the top of the head. recoge tu conciencia hacia arriba de tu cabeza. Towards that point at the center of the head, at the top of the head. A ese punto, arriba de la cabeza. Let all your awareness gather at the top of the head. Que toda tu conciencia se reúna en ese punto. And let all else fade away as you gather. Deja que todo lo demás se difumine mientras te recoges en ese punto. Until you begin to feel yourself entirely centered at the top of the head. Hasta que sientas que estás completamente centrada en ese punto de encima de la cabeza. And when you feel yourself fully centered at the top, gently let your awareness turn upward. Y cuando te sientas completamente centrada en ese punto de la cabeza, suavemente pon tu atención más arriba.
Let your awareness open like a flower, opening to the vast presence above the head. Que tu conciencia se abra como una flor, abriéndose a lo que hay más allá de la cabeza. Become conscious of the vast space, presence above the head. Sé consciente del vasto espacio que hay encima de la cabeza. As if a vast ocean of presence Es un océano de presencia vasto. until it begins to grow more and more dense. Es que se hace más y más denso. As you remain conscious of it, it grows more and more dense. A medida que eres más consciente de ello, se hace más y más denso. As if a vast, dense ocean of peace, presence, Como una vasta, pacífica conciencia de presencia. remain immersed in this. Permanece inmerso en ella. Very gently, very softly, as if the ocean begins to settle at the top of the head. Muy suavemente, despacio, el océano se empieza a poner encima de la cabeza, As if a soft pressure settling at the top of the head. como una suave presión encima de la cabeza. Se instala. And gently allow it to settle and allow it to flow in from the top of the head. Y suavemente permite que se instale, que fluya desde el punto encima de la cabeza. As if a dense liquid slowly spreading through the top of the head, Como un líquido denso, fluyendo suavemente, despacito desde arriba de la cabeza. as if a dense presence and peace that slowly spread down into the head, Como una presencia densa de paz está fluyendo desde la cabeza. follow with your awareness as it spreads down to fill your brain. Sigue con tu conciencia atenta cómo se va esparciendo por tu cerebro. Until slowly it spreads down, filling your entire region of the brain with a dense presence and peace. Va llenando toda la región de tu cerebro con una presencia densa de paz. And let it spread down further into the rest of the head, Permite que se instale más abajo de toda tu cabeza, following with your awareness, siguiendo con tu atención, leading with your awareness as it spreads downward,
llevándolo con tu atención mientras va esparciéndose para abajo. Until it spreads down all the way into the region of the jaws, hasta que se instala, se esparce por toda la región de las mandíbulas. and slowly let it overflow to spread into the neck. Y lentamente deja que se vaya hacia el cuello, fluyendo. As if a dense presence and peace slowly filling the neck. Una presencia densa de paz va fluyendo y llenando el cuello. Until you feel it spreading further, entering the chest and shoulders. Hasta que sientes que se va esparciendo todavía más hacia el pecho y los hombros. And very slowly, very gently, let your attention once again turn upward. Muy lentamente, muy suavemente, permite que tu atención suba otra vez hacia arriba. Slowly, once again, let your awareness drift towards the top of the head. Lentamente, permite que tu atención vaya hacia arriba de la cabeza. Until gradually, once again, it comes and fully settles at the top of the head. Hasta que una vez más se instala completamente en la parte de arriba de tu cabeza. Gently turning upward, opening to the vast presence above. Suavemente abriéndose hacia arriba, hacia la vasta presencia. Remain conscious for a while of the vast ocean of peace and presence above the head. Permanece consciente por un momento de la vasta presencia de paz por encima de tu cabeza. And then once again, very gently, slowly, let it settle at the top of the head. Una vez más, muy suavemente, muy lentamente, permite que se instale encima de la cabeza. Let it flow down through the top of the head. Permite que fluya hacia abajo, desde la parte de arriba de la cabeza, Spreading, filling your brain. esparciendo, llenando tu cerebro. Filling with a dense peace and presence. Llenándose de la presencia densa y de paz. Flowing down to fill the entire head. Fluyendo hacia abajo para llenar toda la cabeza. Overflowing into the neck. Derramándose hacia el cuello. Filling your shoulders and upper part of the chest. Llenando los hombros y la parte superior del pecho. As if a dense liquid spreading. Un denso líquido que se va esparciendo. Dense presence and peace. Densa presencia de paz. And slowly let it overflow through the shoulders into the arms.
que rebase hacia los hombros, desde los hombros hacia los brazos. Following with your awareness as it fills the upper part of the arms, Sigue con tu atención mientras va llenando la parte de arriba de los brazos. flowing down further to fill your forearms and hands, Yendo más allá todavía hacia los parte de los brazos y las manos. and let it continue to fill your forearms and hands Permite que siga llenando los brazos y las manos until they begin to grow heavy with peace and presence, hasta que se hacen más pesados con la paz y la presencia. let it spread to fill your fingers, Permite que se esparza para llenar tus dedos, until the hands and fingers grow heavy with dense peace and presence, hasta que las manos y los dedos se hacen pesados con la presencia densa de paz, presencia. and very gently, softly, let the presence and peace overflow beyond the boundaries of your fingers and hands. Muy suavemente, muy despacio, permite que esa presencia se derrame más allá de tus manos y tus dedos, Until it surrounds your fingers and hands. hasta que rodea tus manos y tus dedos, As if your fingers are swollen, como si tus dedos se hincharan, as if you're wearing thick, heavy gloves, como si estuvieses llevando unos guantes pesados. until you're conscious of your fingers, hands, and forearms as if swollen, Hasta que sientes y eres consciente de tus brazos, tus manos y tus dedos hinchados, as if swollen with peace, hinchados de paz, as if wearing thick, heavy gloves, como si llevases unos guantes espesos, pesados. Become conscious of your upper arms also swollen with the presence and peace, Consciente de la parte superior de los brazos también hinchados con esa conciencia de paz. conscious of your shoulders swollen with presence and peace, Consciente de tus hombros hinchados con la presencia de paz. conscious of your neck and head swollen with presence and peace, Consciente de tu cuello, tu cabeza, hinchados con la presencia de paz. and gently once again let your attention gather at the top of the head, opening upward. Y suavemente vuelve a poner tu atención a la parte superior de la cabeza, hacia arriba. Becoming conscious of the vast ocean of presence and peace above,
haciéndonos consciente del vasto océano de presencia y de paz arriba. Remain immersed in this. Permanece inmerso en ella. And very gently, very gradually, let a fresh wave of its presence flow down. Y muy gradualmente, muy suavemente, deja que sus olas, sus ondas vayan fluyendo hacia abajo. As if a wave of peace and presence flowing down, filling your head and surrounding. Como una ola de presencia está llenando tu cabeza y lo que le rodea. Following with your awareness as it surrounds and fills the head. Siguiendo con tu atención como está alrededor de tu cabeza. As it surrounds and fills the neck and shoulders. Mientras está alrededor de tu cuello y de tus hombros. As it fills and surrounds the arms and hands and fingers. Tu atención a cómo llena y rodea tus brazos y tus manos y tus dedos. And let it flow down further into the chest. Permite que fluya más abajo hacia tu pecho. Filling and surrounding the upper part of the chest. Llenando y rodeando la parte más alta de tu pecho. Until it grows dense with presence and peace. Hasta que se hace denso con la presencia y la paz. And let it flow down further into the rest of the chest. Permite que fluya más abajo al resto del pecho. Gently overflowing into the region of the abdomen. Suavemente fluyendo hacia la región del abdomen. Spreading like a dense liquid, filling the entire abdominal region. Esparciéndose como un líquido denso llenando toda la región abdominal. Into the region of the intestines. A la región de los intestinos. Overflowing into the hips. Derramándose hacia las caderas. Continuing into the thighs. Continuando hacia las nalgas. Los muslos. Following with your awareness. Siguiéndolo con nuestra atención. Through the knees into the calves. Hacia las rodillas y hacia los tobillos. A little louder. Until they spread into the feet. Hasta que se derrama hacia los pies. And let it continue to fill your feet until they grow heavy with the presence and peace. Deja que continúe llenándose los pies hasta que se sienten pesados con la presencia de paz. Until it overflows to surround the feet and the calves. Hasta que se derrama y rodea los pies y los tobillos. As if you're wearing thick, heavy boots. Como si llevaras unas botas pesadas, espesas. Remain conscious of your entire being filled with peace.
consciente de todo tu ser lleno de paz, filling and surrounding. lleno y rodeado de paz. Swollen feet and swollen legs, Pies hinchados, piernas hinchadas, swollen arms, hands and fingers, piernas y brazos y dedos So- y manos hinchadas, swollen chest and abdomen, hinchado el pecho y el abdomen, swollen neck and head, hinchado el cuello y la cabeza, filled with dense peace and presence, llenos de la paz densa, la presencia. remain immersed in this. Permanece inmerso en esto. As if your entire being is like a statue, a marble statue of peace. Como si todo tu ser fuese una estatua de mármol de paz. Remain immersed in the peace and presence. Permanece inmerso en la paz y la presencia. Notice that your mind is spontaneously silent without effort. Fíjate que tu mente está silenciosa espontáneamente, sin esfuerzo. You can think if you want, but if you choose not to think, it falls silent. Puedes pensar si quieres, pero si eliges no pensar, ella está silenciosa. Enjoy this state of effortless silence. Disfruta de este estado de silencio sin esfuerzo. Enjoy the state of thoughtless awareness. Disfruta de este estado de conciencia sin pensamiento. A little louder. Enjoy the state of thoughtless awareness. Disfruta de este estado sin pensamiento, consciente. And gently put an intention that this should gradually become the new habit for your mind. Y suavemente pon la intención que esto va a hacerse un hábito en tu mente. Notice that your emotions are totally quiet. Fíjate que tus emociones están totalmente quietas. And perhaps if you turn your attention inward, you are aware of something very deep, as if extending deep inward. Y quizás si pones tu atención hacia adentro, puedes hacerte consciente de algo que hay ahí, muy profundo. As if deep within you, in some inmost core, is a spontaneous love for the Divine Mother. Ahí en la
de ti hay un centro que espontáneamente tiene el amor de la Madre Divina. And very gently now become conscious of your whole body, which is swollen. Y muy suavemente, hazte consciente ahora de todo tu cuerpo que está hinchado. This swollen extension of your body is the subtle physical layer Esta extensión hinchada de tu cuerpo It is larger than the gross body. es el sutil, la capa sutil de tu cuerpo, que es más grande que tu cuerpo físico. It is in this that you receive the descent most easily. Es aquí donde recibes el descenso de forma más fácil. And you will learn gradually to become more and more conscious of it. Gradualmente aprenderás a ser cada vez más consciente de ella. For now, we will prepare ourselves to become conscious of your gross physical body. De momento, vamos a prepararnos para hacernos conscientes de tu cuerpo sutil, del físico. And you notice that your gross physical body is limited by the surface of your skin. Notas que la limitación de tu cuerpo físico está limitado por tu piel, Whereas your subtle body is extending around you in a blurred, swollen form. mientras que tu cuerpo sutil está rodeado de tu cuerpo físico. You'll become conscious of the gross physical body by reference to the skin. Vas a hacerte consciente de tu cuerpo sutil por ser consciente de la piel. Become conscious of your face and the skin of your face. Hazte consciente de tu cara y la piel de tu cara. Become conscious of your eyelids and eyeballs. Hazte consciente de tus párpados y la bola del ojo. And when you feel them sufficiently consciously, prepare yourself to open your eyelids Y cuando los sientas suficientemente de forma consciente, prepárate para abrir tus párpados. and very slowly now you will let your eyes half open and then close again. Muy lentamente ahora vas a permitir abrir los ojos un poquito a medias y volverlos a cerrar. If you have not done it now, do it. Hazlo ahora si no lo has hecho. Do it now. Hazlo ahora. And notice the difference that takes place when you open your eyes and when you close again. Fíjate en la diferencia, lo que ocurre cuando abres los ojos y los cierras otra vez. And once you've closed your eyes, once again become conscious of the swollen arms, swollen hands and fingers. Una vez que has cerrado los ojos, vuelve a hacerte consciente de tus pies hinchados, de tus manos hinchadas. Becoming conscious once again of the peace that fills your whole being. Hazte consciente nuevamente de la paz que llena todo tu ser. And the effortless awareness of your mind, which is silent. Y de la conciencia de la mente sin ningún esfuerzo, que está silenciosa.
Enjoy the thoughtless awareness. Disfruta de esta conciencia sin pensamientos. Place gently an intention in your whole being that this peace should always remain within you. Pon la intención suavemente en todo tu ser que esta paz va a permanecer en ti. Let your whole being soak in this peace like a sponge. Que todo tu ser se llene de esta paz como una esponja. So that one day this peace will be the base for your whole life. Para que un día esta paz sea la base de toda tu vida. That one day this peace will fill you and remain throughout the activities of all the day. Que un día esta paz te va a llenar y va a permanecer durante todas las actividades de tu día. And very slowly now, very gradually, you will once again prepare yourself to open your eyes. Muy lentamente, muy gradualmente, nuevamente vas a prepararte para abrir los ojos. Becoming conscious once again of the skin surface of your face and eyelids. Te haces consciente nuevamente de la superficie, de la piel, de tu cara y de tus párpados. Becoming conscious of your eyeballs and eyelids. Te haces consciente de tus párpados y del lóbulo del ojo. Let your eyelids half open and keep them open. Permite abrir a medias los ojos y permanece así abiertos a medias. But keep your awareness in the peace that still fills you. Pero mantén la conciencia en esa paz que todavía te está llenando. Avoiding any movements of your body. Evita cualquier movimiento de tu cuerpo. Remain with eyes half open but immersed in the peace. Permanece con los ojos medio abiertos, pero inmerso en la paz. If possible, try to feel also the swollen arms and swollen hands and swollen body. Si es posible, intenta sentir también las manos y los brazos hinchados y todo el cuerpo hinchado. With your eyes still half open. Con tus ojos todavía medio abiertos. With your eyes still half open, enjoy the effortless silence of your mind. Con tus ojos medio abiertos, disfruta del silencio sin esfuerzo de tu mente. If you have not yet opened your eyes, open them now because it is extremely important to continue with eyes open. Si no has abierto los ojos, ábrelos ahora, porque es extremadamente importante que estén medio abiertos. Perhaps you notice that your legs feel a little numb. Quizás notas que tus piernas están un poco... But that is only because your consciousness has withdrawn into the subtle body. Do not move your legs. Eso es porque tu conciencia se ha retirado hacia tu cuerpo sutil. No muevas tus piernas.
simply put attention into the legs until the sensations slowly return, without moving them. Simplemente pon la atención otra vez en tus piernas hasta que la sensación se va, sin moverlas. Perhaps you're conscious of the peace that fills you, A lo mejor eres consciente de la paz que te llena, but remain also conscious of the peace that surrounds you and fills the whole room. pero hazte consciente también de la paz que te rodea y que llena toda la habitación. Remain immersed in this with eyes open. Permanece inmerso en ello con los ojos abiertos. You notice how slowly your consciousness returns into the gross physical body as the sensations of the legs return. Notas cómo la sensación vuelve a tu cuerpo sutil, a tu cuerpo físico. And once the sensations return fully into the feet, Una vez que las sensaciones vuelven completamente a tus pies, if necessary, you can adjust the position of your body to make it more comfortable. si es necesario, puedes ajustar la posición de tu cuerpo para hacerla más cómoda. Remain for a while in a quiet, assimilative state, Permanece durante un momento en esa sensación de asimilar ese estado. If necessary, you may close your eyes to immerse yourself more deeply in the peace. Si es necesario, puedes cerrar los ojos para hacer una inmersión más profunda en la paz. But then later, let your eyes open again so that you can continue to remain immersed in the peace with eyes open. Pero luego vuelve a abrir los ojos para que puedas seguir inmerso en la paz con los ojos abiertos. You may not feel like speaking or thinking, Quizás no sientas la necesidad de hablar o de pensar as you remain immersed in the peace, mientras permaneces inmerso en la paz. but I will describe a few observations which will help for the future. Pero voy a describir unas observaciones que te pueden ayudar en el futuro. And as you listen, you may keep your eyes open or closed as you feel most helpful. Mientras escuchas, puedes permanecer con los ojos abiertos o cerrados, como tú sientas que te ayuda más. The peace is different from silence. La paz es distinta del silencio. Silence is absence of noise or absence of activity. El silencio es la ausencia del sonido o de la actividad. If you speak, then you cannot be silent. Si hablas, no puedes estar en silencio. But peace is a positive power that fills everything. Pero la paz es un poder positivo que llena todo. And it is substantial, it is a substance. Es una sustancia. It is substance of the self that descends from above. Es sustancia del ser que desciende desde arriba. And wherever it fills, it brings spontaneously a silence. Y ahí donde se llena,
espontáneamente trae el silencio. But you can act, you can speak, you can think without losing the peace. Pero puedes actuar, puedes sentir, puedes pensar sin perder la paz. Wherever it spreads in the body, it's as if the body becomes a little cooler because it stills all the agitation of the nerves. Por ahí donde se esparce por el cuerpo, se siente un poco más fresco porque calma la agitación de los nervios. Perhaps you can feel also your skin feels different. Your hands feel as if more clear, more conscious. Quizá notas que tu piel se siente diferente, As if your skin feels younger. como si tu piel se sintiera más joven. The descent of the peace changes things even physically. El descenso de la paz cambia las cosas, incluso la piel. When you close your eyes, you will feel the peace more deeply because your consciousness interiorizes more easily in the subtle body. Cuando cierras los ojos vas a sentir la paz más profundamente porque conectas con tu cuerpo sutil. When you open your eyes, you will feel the peace thinning slightly because your consciousness gets exteriorized in the gross physical body. Cuando abres los ojos, esa sensación se diluye un poco porque tu atención se pone hacia afuera, hacia la externa. But gradually with practice, we will bridge these two layers. Pero gradualmente con la práctica podemos superar estas dos capas. So that we will be able to feel the subtle body and the peace with eyes open and in activity. Hasta que lleguemos al punto que podemos sentir la sensación de paz con los ojos, en el cuerpo sutil y el cuerpo. And that is why it is important to keep your eyes open with the awareness of the peace. Por eso es importante permanecer con los ojos abiertos con la conciencia de la paz. When you practice by yourself, you may close your eyes to deepen the experience. Cuando practicas por ti misma, puedes cerrar los ojos para profundizar en la experiencia. And then reopen the eyes to infuse the experience in your gross physical body. Y luego abrir los ojos para infundir esta experiencia en tu cuerpo físico. And then gradually train yourself to remain in this state of silence of mind with eyes open. Gradualmente, entrenarte para permanecer en el estado de paz con los ojos abiertos. And when you are at home, you can take up some small activity which you can do very slowly. Y cuando estás en casa puedes llevar a cabo una actividad muy lentamente, Like sweeping the floor or wiping the table, como barrer el suelo o limpiar la mesa, with your attention still immersed in the peace that fills you, con tu atención todavía inmersa en la paz que te llena, and with the state of silence of mind, con el estado del silencio mental, so that gradually this can become your normal state of mind. para que gradualmente esto se convierta en tu estado normal, en la mente mental. I will suggest that you do this practice once at the beginning of the day, Sugiero que hagáis esta práctica una vez al principio del día, and whatever you receive as descent of peace will stay with you through the day. y lo que recibas como esta sensación de paz va a permanecer contigo todo el resto del día. Even if you feel you lose yourself in the activity and get lost in the surface part of your consciousness, Incluso si tienes la sensación de perderte en la actividad, estar en la superficie de la conciencia, at various times when you have a break during the day, you can close your eyes and interiorize. varias veces, en cualquier momento del corte del día, puedes cerrar los ojos e interiorizar. And in your subtle body, you will feel the peace intact. Y en tu cuerpo sutil sentirás la paz intacta. Even today, for the rest of the evening,
incluso hoy, para el resto de la tarde, de la noche. You will find whenever you sit quietly and close your eyes and interiorize, the peace is there. Encontrarás que en cualquier momento que cierras los ojos y te interiorizas, la paz está ahí. This movement of interiorization is very important Este movimiento de interiorización es muy importante because it opens the gates for all the deeper and higher experiences. porque abre las puertas para las experiencias más elevadas y más profundas. If you can tonight, before you go to sleep, Si podéis esta noche antes de dormir, sit in concentration, becoming conscious of the peace, sentaros concentrados y conscientes de la paz, or invoke a fresh descent of the peace, o invocas un descenso nuevamente de la paz and then go to sleep in the immersion in the peace. y ves a dormir en esta inmersión en la paz. The stabilization of the peace in you is the foundation for everything else in the yoga. La estabilización de la paz en ti es la fundación For everything else in the yoga. para todo lo demás en el yoga. After this, Sri Aurobindo describes various other things that descend. Sri Aurobindo describe después de esto varias cosas que ocurren en el descenso: Peace, paz, light, luz, power, poder, knowledge, conocimiento ananda. y ananda. But the peace is the foundation. Pero la paz es la fundación. Once the peace is stabilized, all else can descend and stay. Una vez que la paz está estabilizada, todo lo demás puede descender y mantenerse. But if the peace is not stable and wide, Si la paz no es estable y ancha, then what descends is either lost el descenso quizás se pierde or it is too intense for you to bear. o es demasiado intenso para soportarlo. And gradually, in the movement of the descent, there will be increasing wideness of the peace. Y gradualmente en la bajada, en el descenso de la paz, va a haber un ensanchamiento, una expansión de la paz. And your own consciousness will begin to widen into the peace. Y tu propia conciencia va a empezar a expandirse en la paz. I'm describing these as the broad direction of the further development of the experience. Describo esto como la dirección amplia de la experiencia, de la dirección de la experiencia. If you like, we can circulate by email the passage where Sri Aurobindo describes this experience and the work to be done further. Podemos circular por email el pasaje, las frases que dice Sri Aurobindo. And those of you who like this can leave your email on the paper which is kept outside. Los que quieran esto pueden dejar el email en el papel que hay ahí fuera. For now, we have crossed our time. Is it okay to continue or we should stop? Son casi las 6:30, hemos pasado la hora. Si es que está bien continuar o... If you have any questions regarding this experience, immediately we can take them up. Otherwise, we can also stop for now if you are late and you need to go. Si tenéis alguna pregunta con respecto a esta experiencia, podemos ahora tomar un tiempo y si no, ya paramos para que podáis ir. Otherwise, you may remain simply centered in the awareness of the peace as long as you can for the rest of the evening. Podéis permanecer en la conciencia de esta paz para el resto de la tarde y noche. Avoid talking too much, which tends to exteriorize the consciousness. Evitar hablar demasiado, que tiende a exteriorizar la experiencia, la conciencia. And if that happens, you will feel as if you have lost the peace. Si eso ocurre, vas a sentir que has perdido la paz. At that moment, you close your eyes and interiorize. Y en ese momento tú cierras los ojos y te interiorizas. Use the reference of the swollen arms and the subtle body. Usa la referencia de esos hinchados, de esos cuerpo hinchado. And you will find the peace is still intact inside. Y encontrarás que la paz está todavía intacta adentro.
close the session then? I think so. Okay. Then we will close the session Vamos a cerrar with a quiet concentration con una concentración callada to assimilate all that we discussed, para asimilar todo lo que hemos hablado, all the changes in our perspective and outlook, todos los cambios en nuestra perspectiva, en nuestra forma de mirar, when we accept an affirmative spirituality cuando aceptamos una espiritualidad afirmativa that seeks to divinize life. que busca divinizar la vida. We retain the imprint of this experience of descent of peace, Retenemos esta experiencia del descenso de la paz and from deep within our heart, y desde dentro de nuestro corazón, in a quiet aspiration, en una aspiración silenciosa, in a movement of self-giving in love, en un movimiento de entrega con amor, in a movement of gratitude, en un movimiento de gratitud, we open ourselves like a flower to the Divine Mother above, nos abrimos como una flor a la Madre Divina, encima, arriba. in gratitude, in love. En gratitud, en amor. And we give form to our aspiration Damos forma a nuestra aspiración as we chant Om softly 3 times. mientras cantamos el Om suavemente 3 veces. Om.